Free ween, dat is eens von de gröttsten Geschenke. Wi köönt snacken, wat wi wüllt. Wi köönt uns utsöken, welke Spraak wi snackt, wohen wi gaht, wohen wi reist, wat wi eten. Solang wi annere Minschen respekteert, köönt wi maken, binah wat wi wüllt. Gifft vele annere Länner, wo dat allens nich geiht. Dorüm, laat uns dankbor sien, dat wi so free sünd, as wi dat hier in uns Land sünd.